Dwi'n mynd i'r chwarae golf gyda Tiger i'r Ibiza heno. Ac dwi'n mynd i'r ennill yn y pencampwriaeth byd mawr hefyd, ond mae'n chwaraeus Brawddegau Iaith. Is that good? Is that good? Yes. Diolch. Right, okay. Pawb, gyda'n gilydd, dyn ni'n mynd i ddarllen y frawddeg hir ma. Gwych, boys. Right. Diolch. Felly, dwi'n mynd i fynd Going to go. I chwarae golf. Play golf. Gyda Tiger. Tiger. I Ibiza heno. In Ibiza tonight. Ac dyn ni'n mynd We are going to win. I ennill y bencampwriaeth Win the competition. byd mawr, The world competition. the big world competition hefyd. Also. Ond mae'n chwaraeus. Playful. Player. Playing. He's a good player. Mae'n chwarae yn dda. Ie, mae'n chwarae yn dda. Plays well. Play well. O neu, mae'n chwarae yn ansbaragedig. Brilliant. I didn't spell that right. Unwaith eto, Matt, please, yn Gymraeg. Dwi'n mynd i fynd i chwarae golf gyda Tiger i'r Ibiza heno, ac dyn ni'n mynd i'r ennill ar y pencampwriaeth byd mawr hefyd, ond mae'n chwarae'r ansbaragadaethus. Oh! Now, 3 days ago, when you arrived here, did you think you could create your own sentence that long? No. Yes, we did. Felly, da iawn fi. Da iawn fi. A'r berson.